Raar ɛ yɛn criminal ɛ kɛ criminal ti kɔn te kä America. So ti diaal ɛ go̱o̱r kɛ nyuur ɛ kɛn ca go̱o̱r kɛ wä good morning, good morning. Ca go̱o̱r kɛ wä bi na pɛth thin. Ca go̱o̱r kɛ wä bi na pɛth thin ni bi rɔɔdu yuɔr thin kuɛn ti kɔn go̱o̱r kɛ kuɛn ba kɛ liɛŋ lɔc nath. Kä ɛn ti kɔn in jal in jäl kɛ Comrade Oyet go̱o̱r ɛ ba liɛŋ lɔc nath. Yani thilɛ mɛ go̱o̱r ɛ bi na pɛth thin. Cɛ pɛth cɛ jɛ cɛ pɛth cɛ ca pɛth go̱o̱r ɛ kɛn ko ti ti kɛ ti bom bom. Nan ca la Taban Deng Gai kɛnɛ mi nani nɛ kɛnɛ mi nani kɛ jal in jäl kɛ Oyet kɛ ti bom bom go̱o̱r kɛ bi na rɔ pal piny ko tha̱a̱ŋ nath go̱o̱r kɛ bikɛ liɛŋ lɔcdiɛn a gɔaa. Cäŋ nɛ duŋ Kööp bɛ mëë pan nɛ cɛ lar kɛnɛ duŋ Pangak kɛ ɣöö kɛnɛ duŋ Yiöt kɛ Pangak kɛ Bintiu kɛ rɛy Jikäny mi cɛ lar ɣöö nɛ ba mac ɛ ja̱a̱ŋ. Tɛn ti ŋuan ti ca misunderstand kɛn but ca yɔr kä ra kɛn cɛ kɛ cɛ luɔr kɛ. Ɛn ɣöö ŋumɛ miɛn ko dee ŋuan ca naŋ kɛn kɛn wä kä lɔt ɛn ɣöö mi cɛ wee Kööp bɛ ca naŋ ɛ dirɛ nɛ ɛ bär kä cɛ wee ba kam bär kä cɛ wee nɛnɛ dhɔr in cɔal i̱ Bintiu ba tha̱a̱n ba naŋ ɛ ja̱a̱ŋ kä cɛ wee Pangak ba tha̱a̱n ba naŋ ɛ ja̱a̱ŋ kä cɛ wee Yiöt ba tha̱a̱n ba naŋ ɛ ja̱a̱ŋ kä cɛ wee dhɔr in cɔal i̱ Nasir kɛ rɛy Gajak mɛ rɛy Jikäny ba tha̱a̱n ba naŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ la̱r yɛ nɛnɛ wee mäni pem ɛ wut wee mäni kui̱ mi. Nɛ Pagak ti kɔn nɛ wut in cɔal nɛ gua̱n in cɔal Pagak ni gua̱n ti tɛ gua̱n ti ba naŋ ɛ ja̱a̱ŋ thin bi wee kɛ nyinkiɛn. So ko ran mi ca i̱ guic ciɛ rɛ mi cil tɔ̱ɔ̱c kä tɔt ba dun ba mac. Ni dhɔran ɛ wal ni yɛn ɛ gul ɛn. Ɛ mi ci gurun mi li̱w la tɛ mi ma gul mi jiɛl a mac ɛ ɣɔkun bia kɛ lɛ ca ni naŋ kɛ jɛn ɛ bum kɛ luk. Sometime ni gul ɛn la mac yɛ kuakun ɛ bɛ kuakun mac mi gurun li̱w cikɛ tuɔk ɛ ni ti nyin ŋuan kä dho̱ri nyin ŋuan. Mi ti a gul ɛn dun mi jiɛl. Kä kuɛ yɛn la go̱o̱r dee yɛ yɔŋ la tɛ thin nɔnɔ. Ci dee kulɛ nɛnɛ ma mac kɛ ji̱. Ɛ ram mi ti a tɛ̈r yɛn jɛ. Tɔ̱tɔ̱ cä kɛ explain lakin go̱o̱r kɛ more explanation kä nɛy ti nyin ŋuan ɛn wä nɛnɛ mɛ latdä mɛ. I mean ɛn wä nɛnɛ kɔn mi wanɛ wan latdɛ wä kui̱c wan ländɛ wä kui̱c. Banɛ thi gua̱a̱ banɛ nyuth thin mi wan ländɛ wä kui̱c. Amäni ɛn Gambɛla mi nan bɛ wä da̱a̱n ja̱ŋ bɛ kɔn wä juuc ni thi̱n. Ko bɛ rɔ ko jiɛl a ram la juuc kɔn ko ram mi ciɛ jiɛl a juuc ciɛ tut palɛ kɛ mi yɛ jiɛ juuc tut palɛ kɛ diɛn. Mɛ yɛ tut palɛ kɛ mi yɛ dual a juɔc jɛ cäŋ wä kuac ni kɛ bɛl ni ba juuc tut palɛ kɛ mɔ. Cäŋ gua̱a̱ nan ti ŋuɔ̱t palɛ ni thil a juɔc jɛ thil tut palɛ kɛ mɔ ko cɛ la ram mi la juɔc kɛ. La ni palɛ a mɛ rɔ bar. La ni palɛ tut palɛ kɛ mɛ rɔ bar tɛ thi̱n nɔnɔ. Mɛ ɛ puɔt a män tut wä bɛ tut wä mi yɛn tut yaŋ mi bɛ kɛ ri̱ŋ kä jɛ bɛ rɔ bar. Cäŋ tɛ lä mi nan tɛ lä gɔaa tɛ lä kɛ tut ni la juɔc yɛn bɛ rɔ bar. Ɛ jɛn go̱r ba lär kä kɔn ɛ kɛn jaŋ ba la nan kɛ bar rɔ bar jɛn ba go̱r ɛ kɛn ba ca bi jɛ kɛn. Jɛn kualɛ com nan ni bɛ mɛ wanɛ thinɛ mɛ kan jɛ rial kä gɔaa banɛ thi gɔaa kä ban duth ni wurä. Banɛ thi gɔaa kä ban duth ni wurä. So kulɛ ŋuanɛ wä ba rial kä gɔaa ŋuɛnɛ cikɛ yɛn ŋuɛnɛ White Army bia rial kä gɔaa wä nɛnɛ cäŋ bɛ yɛ thu. Ŋuanɛ wä bɛ yɛ thu kä ba ŋa̱c wä thu wä ni yɛ. Ba ŋa̱c nɛnɛ thu wä ni yɛ yɛn ŋuanɛ nuɔrɛ. Cu ŋuan ti kɔn naŋ kɛ yio̱w ti kɔn ti lɔ jiɛn kɛ yio̱w ti kɔn la kɔakɛ ɛ party nɛ ti ɣɔkiɛn kɔn la kɔakɛ yio̱w ti kɔakɛ yio̱w wɛ wuri cɔal ɛ Buay Rɔl Nyaŋ. I don't see it wä nɛnɛ ɣä cäŋ tɛn kɔn kɛl bɛ dee kɔ jaŋ. Kɛ ram mi kɔakɛ yio̱w. Ram mi kɔakɛ yio̱w thilɛ dignity. Thilɛ ɣöö nuäär ci lɔc tekɛ ɣöö nuäär ti bɛ nuäär bä kɛ ti lɔc kɛ ɣöö bɛ mi̱th lɔc kɛ yio̱w. Ram a bä cäŋ tɛ kɔn kɛl ŋot dee bɛ kɔ jaŋ. Kulɛ ŋuan mɛ a kɔ Buay Rɔl Nyaŋ jɛ wä. Mɛ a luɔk kɛ ko̱o̱c ji̱ rɛy tokiɛn jɛ wä ko̱ ram ɔ derɛ ŋot dee kɔn nyɔk kɔ ko̱ te lɔc kɛ yio̱w. Ŋuan mɛ di̱t lɔc kɛ yio̱w mɛ go̱n bä tekɛ yio̱w ŋuan mɛ kɔakɛ 300 birɛ wä näk kɛ 300, 300 bir kɛ 3000 bir birɛ wä näk kɛ kɛ. Ram ɔ dee na lɛ näk bä mɛ ca jiɛ jaŋ. Kulɛ ŋuan ɔ jɛ wä. Ram mi nhɔk wä kä yɛn ŋuanä ɛ jɛ wä. Message mi wee kä yɛn ŋuanä, message bä lat te fany mi kulɛ ben ŋäraar. Wee kä yɛn ŋuanä kä South Sudan. Message mi wee kä yɛn ŋuanä kä South Sudan. Yɛn wä dial par rɔ piny. Amäni yɛn ŋa del par rɔ piny. Kä nɛn message mi naŋ jɛ very serious run biar nyɔ ben thin run. Message mi lat ɛ ŋuanä kä lat ɛ yɛ yɛn ɛ ti kɔn. Gaat in del yɛn ŋuan liɛŋ jɛ kɔ gaat in del. Ci nɛy rɔ ŋa̱c kɛ kɛ ca ciötkiɛn ca kä gɔ̱r, ci nɛy kɛ ŋa̱c ɛn wä kɛ ŋa̱a̱n ti bi la target nɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa gaat tin del ca kɛ ŋa̱c ɛn wä kɛ ŋa̱a̱n ti kɔakɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ŋa̱a̱n ti bi la target nɛ. From time ɛ dan mëë tuɔɔn kɛ duŋ a i̱ ɣöö mëë kɔak gar mɛ carɛ kɛn. Wä mäni cäŋ walɛ mɛ ci nɛy kɛ ŋa̱c ciötnɛ ɛn gaat tin del kɛn diaal. Ca kɛ li̱th. From Bentiu to Pangak to rɛy Lɔkä to rɛy Ga̱a̱c to rɛy Jikäny. Ca kɛ li̱th ɛn gaat tin del. Mäni gaat del te raar. Ca kɛ li̱th ciötkiɛn ka thi̱n, ca kɛ li̱th ɛn gaat tin del. Ti ŋäcnɛ kɛ ɣöö nɛy ɛ ti. Ca rɔ ko̱dɛ kɛ te rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Ca rɔ di lot. Ko dee kɛ te rɛy nuɔrä ko ca nuɔrä betray kɛn ca kɛ li̱th nɛy tɔ ka rin del. Ca kɛ li̱th te kɛ li̱th diɛn mɛ bi White Army bɛ diɛl kɛ kɛ. Cu yɛn ŋuɛnɛ kakɔ yɛn ɛ li̱th. Ŋuɛn ti kɔn kuɛl ɛ wuɔr kam nɛ nath ti kɔn guany ɛ naath. Li̱thdun bɛ tuɔnä kɛ njuɔmɛ. Ŋuɛn ti kɔn guany ɛ naath kä South Sudan. Guany ɛ naath kä Nasir. Guany ɛ naath dhɔr in cɔalɛ Ulaŋ. Guany ɛ naath kä Luŋcuk. Guany ɛ naath rɛy Makal. Guany ɛ naath rɛy Jubɛ. Guany ɛ naath rɛy Pangak. Guany ɛ naath rɛy Lɔkä. Guany ɛ naath rɛy Bintiɛw. Yɛn ŋuɛn tɔtɔ. Ciöötkun bäkɛ from this week bäkɛ li̱th. Mi nan kua luee yɛ jɛn ɛn. Yɛn ŋuɛ̈tni ti kɔn ti bia li̱th ni bia kä la ŋuɔ̱nɛ min bia ŋa̱c kä rɔɔdɛ. Cu raan pär kɛ gɔny kɛ cia ga̱a̱c yɛn jɛ ko̱n ɛn rɛydɛ ciɛn. Cu raan pär kɛ gɔny kɛ ɣöö cia ga̱a̱c yɛn jɛ. Cu raan pär kɛ gɔny kɛ ɣöö te dun mɛ cam. Cu raan pär kɛ gɔny kɛ ɣöö te dun mɛ cam. Mi wi̱i̱ mi nöŋ ciöt ram mi ci dun cam. Gat nath ɛmɔ mi wut dun ɛ wä tuɔɔk cieŋ kɛɛl ben ciɛn. Kuɔ thin ɛ i̱ päl kuɔ mɛ lät ɛmɛ thilɛ päl. Mɛ lät nɛ kɔn White Army mɛ thilɛ päl. Mi wi̱i̱ raan ɛ pär kɛ gɔny ma ji̱n nyal mi wur bi gɔny kɛ cɛ ilo kɛ ji̱n ciek mi wur bi gɔny kɛ wur mɔ cɛ dak kɛ ji̱. Mi wee gat na wur wä jiɛ cieŋ kɛl bi riɛk dɛ ben kä ji̱. Kuɛn te dɛ riɛm ni ci dɛ lɛ ni jiök. Ciɛ jiök la ŋän dɛn mɛ lɛ nɛ kɔn White Army mɛ ciɛ jiök. Mɛ lɛr kɛ White Army mɛ ciɛ jiök. Ci kɔn ji̱ luaak Kuɔth kɔn White Army. Luaak Kuɔth ba pal ni pal kɛ jɛ kɔn White Army nuɔ̱ɔ̱ri ca kɔn lar ɣöö a Kuoth mɛ ben ɛ wä per ro̱o̱ nhial kɛ ɣöö ci ni ji̱ tɛ̈r anä ben ɛ per ro̱o̱ nhial Kuoth. I'm sure lan ni yɛ 100% lan ni yɛ mɛ lar ɣöö ŋän dɛŋ ɣɔw rum ya thar a guɔ̱r bia jɛ. A wi̱i̱ cuɔ̱ɔ̱r ci nɛ lar kɔn White Army ɣöö nɛy ti kɔn mɛn in bi dee wä per ro̱o̱ nhial ɣöö ci nɛ gua̱n tɛ̈r a ci nɛ lär kä mɛ jiääk ci nɛ bi wä ro̱o̱ nhial. Kä ca lar kɛn White Army in diaal ti kɔn tiɛŋ kɛl ca lar kɛn wun nɛnɛ dɛn tɔak mɛn in per wun a ro̱o̱ nhial mɛ ɣöö ba gua̱n tɛ̈r ba nɛ ci nɛ bi wä ro̱o̱ nhial. Ca kɔ decision ca kɔ mɛk. Decision ca mɛk ɛ White Army in ɣöö mɛn in bi na per wun ro̱o̱ nhial mɛ ɣöö nyin a gua̱n tɛ̈r bi nɛ lɛl. Ji̱n mi wur a rɔ pär kɛ gɔny. Mi wur gat nuɔ̱ɔ̱rä pär kɛ gɔny lɔɔrä. Ko ci nɛ bi päl, mi ci rɔ ben kä li̱th ci nɛ bi päl. Mi wur gat nuɔ̱ɔ̱rä pär gɔny bi riɛm loc kä ji̱. Liŋɛ gɔaa jɛ wun ji̱thdun cɛ lar walɛ mɛ. Mänɛ bɛ ben mänɛ next 10 years to 15 years liŋɛ gɔaa. Ɛ cäŋ ci na wä rɛc. Gat nuɔ̱ɔ̱rä mɛ wi̱c ciöt ɛ ben kä li̱th White Army. Mi wur lɛr kä duɔl wi̱c ciöt a nööm bɛ loc puɔ̱nydu. Mark my word. Lakin gat nuɔ̱ɔ̱rä ni ti bia ciöt kiɛ nööŋ ni ciöt nɛn ti kɔn te kɔr na Taban Deng Gai nä. Ti kɔn mi dhɔr na Taban nä. Ti kɔn gɔny kɛ naath. Ti kɔn gɔny kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ti kɔn ram mɔ raan gɔny kɛ jɛ ram ɛ raan White Army. Ram ɛ raan IO. Ram ɛ ruacɛ Dɛn Tɔaŋ. Ram ɛ ruacɛ kɛ Nyandɔw. Ram ɛ ruacɛ kɛ Galuk. Ram ɛ ruacɛ kɛ Ji̱raar. Cɛ mi ca lar Ji̱raar kɛ criminal. Ram mɔ ɛ jɛ ram mi nööŋ ciöt ɛ yɛn ŋuɛnɛ. From Bentiu lɛ Jikäny. From Pangak lɛ rɛy Lɔkä. Nööŋ ni ciöt ram bia ŋa̱c ŋuɛr mɔ, bia ŋa̱c ŋuɛr mɔ. Ɛ ŋuɛr mɛ he deserve kä ɣöö dee näk kɛ ɣöö camɛ riɛm nuɔ̱ɔ̱rä kä gɔny nuɔ̱ɔ̱rä. Thilɛ päl. Raan ci but mi kuën jɛ yɛ mɛ dɔŋ a mɔŋ, ciɛ mɔŋ kä ciɛ jiök. Ciɛ mɔŋ. Kä cä mɔny na ra threat. Cu bi ca ŋä threat, ca na threat, thil ram cä threat. Cu bi ca na threat. Ɛ Dɛn Tɔaŋ ɛ kuɛ mɔny na threat, Dɛn Tɔaŋ ɛ duee na dual, thil ram duee na dual. Lɛr ri yɛ bi tuɔɔk run, kɛnɛ muɔl ɛ run bi wee dɛ tuɔɔk run. A yio̱o̱k dee run bɛ tuɔɔk. Liɛŋɛ jɛ la̱r yɛ mɛ gɔaa jɛ wä ji̱thdun. Ɛ ɣöö rɔ yio̱o̱k ca gat ruacdɛ ku nä kuɛ guay a bär thi̱n wa bär ca wä kuany. Ëë ca gat ruacdɛ ca nä guɛ mɛ nä lɔɔr kuɛ kɛ mi näk jɛ. Ëë ca gat ruacdɛ ca jɛ ca yath, ca jɛ yath kɛ gat ruacdɛ ca cu but nɔ, no. Ku will use all the tools. Kä nɛy ti kɔn ti kua nuɔ̱ɔ̱rä kua kä damage kɛ. Gat ti kɔn na̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱rä, ti kɔn gɔany kɛ nuɔ̱ɔ̱rä, we will use all the tools ti bi nɛ get ready kɛ kɛ. Ko kɛn kɔn kua ja̱ŋ lɛ moc kɛ buɔ̱m. Cu gaat tin di̱t ciötkiɛn kɛnɛ kɔ. Ciötkiɛn ka thi̱n gaat tin di̱t kɛn diaal. Kulu. Cɛrɛ mi cɛ kuën yɛ from Gaa-jaak to Gaa-jiök To Gaaguaŋ. To gar Lɔkä Kärɛw. Mor kɛnɛ Ŋön. From gar Ganwär, Nyaŋ kɛnɛ Bar. From Pangak kä Diɔ̱k le, from Pangak kä Diɔ̱k. Thiäŋ kɛ Lak. Kɛ Gawär kä Diɔ̱k, Gawär Kärɛw, kɛ Thiäŋ, kɛ Lak Kärɛw. Lak kɛnɛ Thiäŋ. All those things. Amäni Bentiu thɔŋ mi, Leek, kɛ Nyuɔŋ, kɛ Dɔk, kɛ Bul. Ga kɛ Ɣa̱a̱. Kɛn thuk duël da, kɛn thuk duël Bentiu diaal. Mäni ram mi ka̱a̱kɛ ɣɔ̱. Ŋa̱cɛ jɛ wun ɛnɛ ciöötkun gat di̱t diaal kɛnɛ kɔ. Ciööt gat di̱t diaal ti kɔn ti te kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Ti kɔn kɔkɛ na ciöötkun kɛnɛ kɔ. Cɛ kɛ collect kɛ ruɔ̱n ɛmɛ kɛ ta collect din. Ci dee kɛ collect kɛ White Army kɛn diaal cakɛ ji̱. Ɛ tɛmɛ ni kɛ tap ni kä wä dhiɛrä. Ɛ bɛn piny bä bɛ pee ni ka giɛt ni ko̱ŋ in cä pee ka giɛt ni cä kɛ liny from wä dhiɛrä to a giɛt ni cä bɛ pee thin. Ko̱ŋ dhuba nyin tiɛn ti kuakä sɛ yɛru kɛ tiɛt. Ɛmɔ kɛ dɛm titi. Ɛ wä kä ray wä captain. Ɛ kɛn bä bi nɛ kul tuɔt kun ɛ cɔl ɛ ŋuɛnɛ ko̱ kɛ ŋuɛnɛ bi nɛ kul tuɔt tadi. Ɛ wänɛ piny näkä ca wi̱c ti kɔn gɔny kɛn a ɛ wä piny näkä ram mɛ muathin mɛ gɔny naath. Ŋäcni rɔɔdu ciötkun at this month, ɛ wä manɛ end of the 2 month to 3 month ciötkun bikɛ ben. Cu ya kiɛn nhial mi bɛ tuɔɔc ni time. A kiɛn nhial mi kä gar ti di̱t ti kɔn bɛ tuɔɔc ni time. Pal kɛ wiɛ kɛ ri ci ɣɔɔ thia non gunmen kä Jubɛ ka lies nyin kiɛn. Pal kɛ wiɛ kɛ ri ci thia non gunmen muɔ̱nyɛ kɛ thɔm ci thia non gunmen kä Jubɛ. Yey ɛn a kual lan ni jɛ kɛn nɔmɔ. Bɛ ba analyze bia bɛ liŋ ma wiɛ kɛ Taban bɛ la ni ɣöö ɛ Jubɛ cɛ ku gɔaa rɔ pɛny South Sudan cɛ thia non gunmen. Ŋäc mi la ŋäc yɛ wä wɛy ni kä ruac. Ŋäc jɛ ruac cop kä kɛ. Yɛn criminal America ŋäc jɛ ruac cop kä jɛ. Criminal ti kɔn te kä Western world ŋäc jɛ ruac cop kä jɛ. Ŋäc jɛ this time ɛn crime tɔ go̱o̱r kɛ kɛn tɔ bi nɛ crime nɛ kiɛn, they will come in their blood. La ni yɛ ma thuɔk crime nɛ kiɛn, they will come in their blood. Kä yɛn ŋuan ti kɔn ti cia rɔ jiɛ guany naath, you will be responsible for your blood. Kɛ ɣöö ji̱n ci rɔ jiɛ guany ni nuɔ̱ɔ̱rä kä ɣɔakɛ ji̱ ko̱r bi nuɔ̱ɔ̱rä bi kɛ wä na. At this time bi ciötkun bikɛ ben kä list. Jɛn my message in walɛ mɛ bin lar a yiëë gɔaa. Palɛ message in threat ti kɔn nyin Taban Dɛŋ Gai ti kɔn ram ruac kɛ ji̱ raar ba lel a ti kɔn kɛ threat. Nɛnɛ kuɔ lar ɛ mɛ ca plan nɛ wal ciɛ mi lar ɛ walɛ mɛ. Ɛ White Army ciɛ mi lar kɔ walɛ mɛ plan B ni jɛn. Tɛ ti nɛ walɛ plan nɛ mɔ ciɛ ni ɣöö. Yɛn ji̱ Jubɛ a ŋa̱c ni plan ɛ ni ɣöö ɛ ruɔ̱ŋ garä bikɛ la target. Ɛ dɔ̱ŋ wa lɛl kɛ ɣöö ci na nyieny, kɛ ɣöö ci na nyieny rɛy lɔkä. Dɔ̱ŋ wa lɛl kɛ ɣöö nɛnɛ ci na nyieny, nɛnɛ ci na nyieny rɛy gat wuɔr, dɔ̱ŋ ɣöö ca na nä rɛy gat wuɔr. Dɔ̱ŋ ɣöö plan ɛmɛ tɛ thi̱n nä kɛ 2016 mëë tok ni yɛ ba lɛr kä ɣöö target ni ti gɔny kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti, ti nak kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti. Ba kɛ rial, ba kɛ lɛl di. Kumɛ dan ciöt la bä kɛ tak lɔrä. Lakin ciöt te di pany. Ciöt te di pany. Cikɛ pay ben. Cu diɛɛr thi̱n. Cu diɛɛr thi̱n, ciöt ka thi̱n. Ci nɛ go̱r wä ba moc nɛ ka naaw ni ciöt ŋu. Ba la wee kɛ ni raan. Mi cakɔ raan woc. Bakɛ wee 1300 to go. Kɛ 400 to go. Kɛ 30 to go. Ɛnɔ. Thilɛ wä ba wee ŋa̱, ba ila lär, ŋa̱ tɛrɛ pany ci la target da, ŋa̱ cakɔ ji̱ go̱r. No, cɛ nyɛn moc la moc kɛ na eliminate. No, no, mɛn ni rɔ̱dun. Cɛ go̱r la go̱r kɛ ram mi di̱i̱t, no, kä cɛ go̱r la. Kuɛ bɛ rɔ gaŋ ma raan. Ma jɛn ɛ human being la rui̱cɛ ma bɛ rɔ gaŋ. Mi wanɛ wä target ŋa̱ cakɔ ji̱ target walɛ mi ma bɛ rɔ gaŋ. Ɛŋɛn cakɔ pɛl ŋɛn kɛ cɛ pɛl White Army, cɛ liŋ White Army ni kɛ dɔaar. Cɛ liŋ kɔn ŋuan nuɔ̱ɔ̱rä ci nɛ pɛl. Ma ŋäcni yɛ ram mi daa ma eliminate, ca bi ciöt jɛ kɛn kɛ list, ca bi la kɛn ŋa̱ ca eliminate. No. Cɛ kɛn elimination na lar kɛ America, mi kɛ lar kɛ Israel. Ca la jiɔk ni jɛ ŋa̱ ba inä yɔɔkɛ ba inä run, no. Mec la jakɛ ni dɔw ca eliminate, ca eliminate, ba ca ŋa̱ eliminate cɛ thuɔ̱k. Ŋa̱ckɛ target diɛn. We know the target and we know the first priority. We know ram mi nan go̱o̱r kɛ dee first ba jiɛ di. Ko sometime ram mi go̱o̱r first ciɛ dee jiɛ. Dɔ̱ŋ di wä jiɛn ɛ second nan ram tekɛ number 10 di ŋal jiɛn dee la vulnerable number 10 kɛ number 5 kɛ number 20 dee la vulnerable. A ram bi la vulnerable ɔ jɛ ram bi kɔn get ni jɛ out. Bi ram mi nani te wänɛ bi mi ŋot bi yɛ lɛ moc kɛ gua̱a̱k kɛ wä ŋot ɛ kir yɛ ni jɛ ŋot ɛ kir gɔ̱gɛ ni jɛ. Cu ram mi nani ci gɔ̱gɛ jɛ bi yɛ eliminate. Elimination cɛ go̱r ni wä ram ɛ bi ciöt jɛ lɛ go̱r ŋän wakɛ wa go̱r den Taban Deng Gai. No, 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 no. Ŋän wakɛ wa go̱r ni Lol Gatkuɔth. No, no, no. Cɛ nyɛn. Ŋän wakɛ wa go̱r ni ko̱r wa. No, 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 no. Cɛ jɛn. Ŋän wakɛ wa go̱r ŋa. No, no, no. Cɛ jɛn. I'm telling you, my brother, cɛ nyɛn. Ɛn wä ca kɛ lɛl na kɛ target ni kɛn diaal. Ca kɛ lɛl na kɛ most wanted kɛn diaal. Ram mi ba ŋal jiɛ mi ba ŋa tekɛ mɔ ma bi ɛ question wä ɛ jɛn ɛ cɛ tɛr kɛ nuɔrä, cɛ tɛr kɛ wayan mɔ, cɛ tɛr kɛ nuɔrä mɔ ma bi ɛ question ba target. Think of specific target this time ba wä ŋa wia go̱r na ŋa kɛ ruadɛ wia mɔc na ŋa element nyin tɔtɔ kɛ nyin tɔtɔ cikɛ nyin diɛr tɔtɔ kɛ nyin ɛn ti kuec kɛ lɛrɛ kɛn. You know, ŋa mi wia go̱r ni jɛn jɛ ram mi jiäk ni jɛ. No, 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 no. Thilɛ ram mi jiäk kä maroth thin kä thilɛ maroth mi jiäk, thilɛ maroth mi gɔaa, maroth ɛ maroth. Betrayal ɛ betrayal. No matter the betrayal mi tɔt kɛ betrayal mi jiäk betrayal. Cɛ go̱r kɛ ba wen ɛ tɛk betrayal mi gɔaa kɛ betrayal mi jiäk, no. Thilɛ betrayal Pangak mi gɔaa mi ba wee wee raan Pangak ɛ betrayal gɔaa thil kɛ jɛ. Kä thilɛ betrayal mi gɔaa ba wee raan Gaajiök ɛ wee tɛ betrayal mi gɔaa thil kɛ jɛ. Kä thilɛ betrayal mi gɔaa ba wee dhol Bentiu thil kɛ jɛ. Kä thilɛ betrayal mi gɔaa mi bi na betrayal mi gɔaa mi ba wee dhol Lɔkä, no. Kɛn diaal jiäkɛ. Ɛn ram bä gɔny nuɔrä kɛɛliw jiäkɛ kä kɛɛliw ba go̱r. Cu diɛ ba rol nyaŋ kiɛ new movement kɛnɛ Paul Malong kiɛ new ŋa̱c kɛ kɛn diaal. Ŋän ci bi jiön ŋä garɛ kɛ ŋa̱nä. Ɛ ŋän di kulɛ ro garɛ kɛ ŋa̱nä ku ŋa̱c kɛ garɛ kɔkɛ follow. Thiram di bä thieen ni jɛ mi lat wä ba duɔl lat mi di kul jiön kä ŋa̱ mɛ ba lɛl nɛ kä ca rial kä already. Ŋäc nɛ mi lɛ nɛ yɛ. Ji̱n mi go̱r bi rɔ mar group bä la rɛy wun nɛ ŋän go̱r bä rɔ mar group bä kä biaŋ moc kɛ lat ba ji̱ moc kɛ assignment ba ji̱ jɔl kɛ ba ji̱ jɔl ŋäc bä wä ji̱n ŋa ba ji̱ kul moc kɛ assignment. Ku ti assignment ti ci assignment kam kɛ na cuay. Assignment ti̱ti̱ ka assignment kam kɛ ni ya lɔ jiɛn dɔŋ nhɔk kɛ nuɔɔr. Ram mi ci lɔ jɛ dɔŋ nhɔk nuɔɔr ɛ nyal ɛ wur ɛ ciek cɛ lɔ dɔŋ nhɔk nuɔɔr ŋäc nɛ yɛ. Ɛ jɛ ram ba kam assignment ko lat ɛmɛ wä naŋɛ. Ko ŋäc yɛ cɛ lɔ jɛ dɔŋ. Cakɛ käm na lɔr assignment ni mäni cäŋ bikɛ jɔɔy ɛn thuɔɔk ɔ bi lɔ jiɛn tɛth ko ba kɛ recognize nuɔɔr. Ci ni assignment päl kɛ thop lɔ nɛ cɛ wä nɛ cɛ ŋän jɛ rɔl. Ɛ ca ja commander, ca ja kɛ liwɛ, ca ja break. No, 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 my brother, no. Nɛn nɛ te rɛydɛ kɛ lia̱a̱, te rɛydɛ kɛ cɛn, te rɛydɛ kɛ riɛm. Ciɛ ruac lɔrä. It's not a joke. I'm not joking. And I'm always an intelligent officer, and I know exactly what to do and where is my target. Cɛ target ni na dial kɛ tak, cɛ target na dial a cuay no. Ŋa cɛ target ni kä specific ɛn wä bä ŋu target. Kä cɛ ŋän kä ruaadɛ kɔn jɛn group mi ca bi nöŋ ram bä kɛ jɔn ramɛ kueŋ jɛ thin lakin ramɛ tɛkɛ ti guɛyɛ kä jɛ bä kɛ jɛ cuɔr ran target lɔrä ko ran riɛm ran. Riɛm ran jiɛk ca ran pä target lɔrä. Riɛm ran ɛmɛ cɛ piu. Riɛm ran cɛ piu. Cu ran te pä target lɔrä ko ram mi yi̱t jɛ dɔŋ mi cia ga̱a̱c ɛn jɛ ga̱a̱dun kamdun. Cu ran target. Cu ram nan dääk community mi dääk community wä piny jɛ ram bi target ni jɛ. Ram mi kɔk community mi dee dhɔr da mi dee nuɔrä na jɛ ram bi target ni jɛ. Ca ja̱ŋ päl no ka ja̱ŋ päl. Ca ja̱ŋ ca ka päl no ka ja̱ŋ ca ka päl. Ram bi mi ci lat bɛ la gat nuɔrä, it doesn't matter. Dɔŋ dee la gat jäŋä.